drugačija. Postoji legenda da jedna djevojka nije bila toliko ljubomorna da momka nije smjela ostaviti nasamo sa pobjednicom Eurosonga. A što je to, ljubavi? Kako si ljubomorna? Počela si na muškarci da budeš ljubomorna. Što je to? Kako je muškarci? Vidi ga, vidiš što ga bečiš, đubre jedno, ti bi zaskočio ovoga bradunju. Vidiš i čovjek je muško, folira se, radi fore, samo onaj. Što je muško? Ne gledaj toga brka, đubre. O što me opuča ženska glava. Vidiš i kako mu se haljinica providi. Dobro si ti sve snimio. Vidiš i da ima pišu. Vidi ga, i njega bi nagnao. Ti bi legal bratu Mostrica, ja da ne bi. Nije ni čudo što ćemo izgubiti Eurosom. Postoji legenda da je baba priznala unuci da nije varala džeda. Baba, hoćeš mi reći iskreno, jesi ti ikad džeda prevarila? Ne, nikad, zlato moje, nije sa ti drugi ni na sliku vidjela, bogovi. A to su takva vremena bile 80 godina kako sam vjerna. Nema toga liše tvoga džeda koji može reći da mi se raše dovatio. Pa kako je onda baba jedan ujak crnac? Muči tu džavlje, tamo idi da si igraš. Postoji legenda da žena istraumirana ranijim prevarama nije pravila scene na župla. Dovlači se ovamo, Dragiša. Što je to pol sata puvaš toj bestidnici u taj dušek i u te patke u žlaufe za tu djecu, viš koliko ih je nakotila. Ja sam na pumpu išla, Bogom, iz ovu našu da to puvam. Što ti jedna ne pravi scene gdje god dođemo? Vidiš i državu pomažem, mora neko pomoći turiste. Što ti je jedna, vidiš i ovdje samohrana majka s 5 djece je došla, mak se s mene, oli viš. Idi pa radi kao kompresor na pumpu. A gaće jedno, oduđi zadaviću te, juče me pitaš što će konobarica od mene, moraju me pitati, izvoli što ćeš. Izvinite, je se ovdje duvaju baloni. Postoji legenda da je jedan muž upoznao ženu sa koleginicom. Dušajte, Zoranove, voli mi reće se li imaš to s Ljubinkom iz računovodstva. A gdje s njom, jadna ne bila, smiri se, ljubavi, to mi je školska drugarica. Očevi su nam zajedno radili u Radoje Dakić. Ne bez tebe, pa gdje s njom, jadna. Ka sestru je gledam, ka sestru. Evo vidi, i u telefonu je sestra Ljubinka. Ljubinka, on mi veli imaš 60 godina, a vidi ti si ka prepelica, ja tolike rađam. Veli zajedno ste učili, nako je ponavlja 20 godina. Postoji legenda da jedan momak nije često išao sa drugom na fudbal. Gdje si mala? Jedva su teka noćas. Evo mi, ljubavi moja, no što je to, jadan svaki put u kopačke, vidiš što mi od parketa radiš. A reči toj kastigulji, barem da ideš na tenis pa dođi u starke ka čovjek jednom. A iskini ih dokle one stvari činimo, me biješ po ćevanica ka Belodedić nekad. Postoji legenda da Facebook nije bio razlog prevare. Što? Nije to? Koja draga? Što mi gledaš Facebook? Nemoj da si mi se više nakačila na profil. Jesi ti rekao da mi ne diraš kompjuter? Nisam, nema poglavi, nisam bez tebe, nisam bez djece. Nisam, no su djeca igrala video igrice. A nisam bez djece, nema poglavi. Nisam bez tebe, a nisam, čuješ i. A i teško ti je šifru provali stvarno. 4 kare porno kanale. Postoji legenda da jedan momak nije imao u imeniku 7 brojeva majstora Gorana. Što je ovo, ljubavi, pola imenika majstor Goran, kada voziš Space Shuttle, da možda njemu nije crklo auto pa da ga ti njemu popraviš. Dobro, iz kanala može i poruke da šalje. Da nećete na Čemovsko da ga probate. Stiskaš li ga, ljubavi? Toliko brojeva majstora, a novo auto leasing vraćemo. Postoji legenda da jedna djevojka nije klela suzama
momka radi prevare. Opet me je prevario, Suzana. 1000 puta oprosti, 1000 puta pređi preko svega i opet gadni, mrzni. Kako, lijepo! Preko puta kombinata u Borove, eto kako, na zadnje sjedište. Svojim sam ga očima vidjela da mi pobježe, htjela sam ga bezbolkovom prednovom u glavu. Najljepše sam u godine života dala to da mi napravi i svaka mu je nudila, a ne moga ništa da Bog da to dočeka. Da Bog da izmaza na sebe svu apoteku. No da ako se zarazi da mu bečki doktori pomoć ne mogu. A kako da ga ne kune, Suzane, kako? Da Bog da je na infektivno završio. Postoji legenda da je jedan momak ostavio ženu kao što je i obećao. Djevojci. Sve me lažeš. Reka si ostavit ćeš tu u čurku. Za 1. maj, pa za novu godinu, pa do ljeta, pa do zime. Sve lažeš. Što je ne ostaviš? Ostavio Jesi, ostavio se kod njeni, a sad se ostavio. Ništa mi ne brojiš. Kod njeni, a dobri su ti fori, bravo, bačni kralju. Kunem ti se u sve što imam. Ako je ne ostaviš do 1. maja, 29. novembar, nećeš sa mnom čekat. Pa neka ti ona puni kobasicu. To si me saprla. Shvati me, Suzana, po miliona kuća, Opel Meriva nova, ali sve da je ostavim, da živimo ka Kremenko i Vilma. Postoji legenda da jedna žena nije primijetila crveni karmin na košulji i plavu dlaku u automobilu. Šta je ovo, Radenko? Okleti crveni karmin na kravatu. Nemoj mi opet reći da ti je labela od komare. A nije karmin, ja da nije, ne otvaraj mi glavu koji karmin, vidiš i da je kečap, picu sam jeo pa mi poskočio na oparče. A da ne pominjem plave dlake po zadnjemu sicu. Zapalit ću sve ću pobit. Ti ne znaš ka meni kvrcne, ne odgovara za svoje postupke. Ako je dlake 100. put, ja što nisam frizer da počineš. Neno, najbolje vidi da nema peruti slučajno. Oli da te zaposlim u forenzičarski u Danilograd. Pametnice, dlake vidiš, a vrata od garaže ne vidiš. Po gepeka fali kako si opalila juče. Drugačija